Buongiorno a tutti ragazzi, io sono Alphabox e oggi giochiamo a Super Meat Boy Se vedete che ho già iniziato dei livelli è perché li avevo fatti in live l'ultima volta L'ultima volta, oddio Quel porfa The Forest Mi ricordo un gioco Dai, allora Mettiamo quel secondo perché il primo sa Allora Vabbè, molto facile Next Level Va bene, allora questo mi sarei dovuto fare Salto, no Salto, Shift, no Clean Corsa, Salto, Shift Molto bene Next Level Questo Va bene Così Oddio no No Ok Madonna Aiuto Super Meat Boy Cioè Meat Boy Ok, no Ok Questo di qua Si No Non lo prendo Non lo prendo la spazio Ok Dopo Dopo Questo cosa dovrei fare Dopo di questo Cosa dovrei fare No, raga Io Madonna Ok Qua Poi Prendo salire Senza cadere Senza cadere Senza cadere Senza cadere Ok Ok Qui è sempre la stessa cosa Molto facile Sì, molto facile Molto facile Faccio cadere di sopra Non lo so Allora Fare un salto Ok Ok Credo che sia abbastanza difficile Fare un salto Ok Qui Qui Ok Ok Questa è abbastanza semplice Ok Questo già Mi sembra un po Ma cosa Ok Ok Va bene Non era difficile Ho detto Non era difficile Non Allora Dimmi come dovrei fare Allora E vabbè Allora Io salvo qua Dopo E sta saliti Ma se premo shift Cosa succede? Oh Infatti Do premere shift Ecco Allora No Questo Non dirmi sì A quello che penso Di spaccare le pareti No E no E no E no Vabbè dai Questa è abbastanza facile Ecco Da qua Si complica il tutto Come lo passo Oddio Ah si Cioè qua Qua devo spaccare Dai no Non era difficile Non me lo aspettavo Molto peggio Ok Già questo Non mi piace Più No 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 Dai Non mi è saltato Guarda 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 Se non mi preme spazio No Mi è premuto Stavo Dai non mi salta Non mi salta Non mi salta proprio Ma però si cerca ancora la vita Io non salto No ma dai Io non lo so E non salta Se primo space Tu devi saltare Devi saltare Ok Ok Bra Visto Ecco le buone Si risolve tutto Ecco le cattive Si risolve tutto Qui dove devo andare No Aspetta non dimmi che Si è No Così salti Vecco sopra Vado qui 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 E vado da sta Tutti a brutto Qui non serve niente Sto a testa Non mi scapio Mi scapio Che già qua Inizio a morire male Ecco Cos'è una segheria Sta roba Oddio mi sono salvat Ok Ok Bene Qui Ero un po' Difficile No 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 Qua iniziano a morire Un sacco Me lo sento Me lo sento Allora Proviamo Che rilevo Un attimo Guarda No No Qua è difficilissimo Dai Alzati Bravo Alzati Vai qui E adesso Aspetta Devo farlo Quando Tipo adesso No No Non pensavo Sì ok Bene Non pensavo Pensavo che Trapassavo Non lo so No Non mi piacciono Ste robe Che vengono Sparate Oddio Che livello siamo Che livello siamo Eh vabbè Spara Via Spara Via No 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 Non mi ha saltato Non mi ha saltato Salta Quando spavere lo spazio Per spavere No Ho fatto una cazzata Oddio Questo era l'ultimo No Non era l'ultimo No Sta roba che gira Non mi piace Aspetta Corri E ora Oddio quel coniglio era tipo Spastico Ok No Questo non Oddio No Ero alla fine Non puoi uccidermi così Ma No Mi sa che Vabbè Non salta Vabbè Ma qua ci staremo tre ore Così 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 E poi così Finalmente Finalmente Uno su diciannove Quanti livelli ci sono Dai Quanto finisce Sto La tortura Vabbè Quanto la torta Adosso io Perché non salti Guarda Figa Allora E vabbè Cioè No No Avete visto Avete visto Porco Secondo me Muoio male Ma tanto Che culo Cosa fanno ste robe No vabbè E' grossa quanto Gesù Questa roba Non l'ho vista Quanto allargato Allora Io sperando Che sta roba Sia abbastanza Cioè Di questo livello Poi basta Per l'amor di Dio Gesù No Vabbè Vabbè Io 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 Ormai Esplodo Cioè Momento Di pressione Tu spari Io vado qui Spara Sì Basta Basta Non ce n'è un altro No raga Io basta Che dopo questo video Posso finire Cioè Madonna Quanto mancava Guardiamo Guardiamo Stop game Vabbè Che comunque Posso passare qui il video Se avete piaciuto il video Lasciate like Condividetelo No Condividetelo Cazzo Dico Amici Commentate Iscrivetevi Bella raga